Паром көрдөрөр-иһитиннэрэр компания. Фильми иирээкилэр арыылара. Да, точно чуй санаторийда. Онтон кылар бааска хачан кэлбитэ вот. Кини дьыбытын баас биһиэхэ сылдьарын эбит. Чэ көрүллүө. Дорооболоруҥ уолаттар. Бу иирээкилэр санаторийдарыгар кэлбиккитигэр уруй-айхал буолун. Киирэргитигэр ыанньахтанан киирэҕит. Эстонят. Мин Леонид Дьяконов диэмин көрөҕүт дуо? Ким да бу? Мин санаторий тойонобун. Ачамамада. Дьэнэлэргитигэр барыҥ, билиини дьэн биэриэхтэрэ. Подозрительный дэһэллэ. Хайа да бу, сүппүт турарбыт. Мартына Слава киинэтэ. Аҕа да тараҕай хааска диэммин. Бу бажатайгы буолар атахтаанньа диэн. Атаһыттаах атах диэн буолбатах эбит. Отоманнарга иэниһэххэ отту. Аргы көҥүллэнмэ, доставка диэн эмиэ суох. Иирээкилэр санаторийдарыгар уолаттар бастыы күннэрэ. Туох күнэ таҥастарый бу? Бытыкаан иктээбэккит, онно туалет баар. Ким да тэллэҕэр иктээбэтинэ WNO. Ити хоскут нүөмэрэ. Ёпчикырык. Да вот телевидение. Пятизвездочный. Араата хоспутун булкуйбуттар быһалаах. Леонид Дьяконов. Уолаттары тэҥ олорбуттара бинэ дэ. Вот барда. Чэ бу кырдьыктыы хостон булкуйбуттар быһалаах. Точно Леонид Дьяконовпын. Салгыы өссө тахсыа. Кэтэһиҥ доҕоттор.